¡Vamos, debutantes! Tengo el especial del año, chuletas de puerco. ¡Vengan, marranitos! Esto vuelve impotentes a los hombres, pero no importa, no irán al baile de graduación. ¡Éntrenle, ciudadanos, éntrenle! Muy bien, y ahora para mis pobres mojaditos. Lo siento, no hay tortillas. El respeto lo es todo, güero. ¿Estás listo para morir por él? Vamos a ver. Nadie entra aquí, solamente yo y los autorizados. Por favor, sé más cortés. 500 años hemos sufrido la opresión de nuestra raza. Chicanos contra chicanos, eso es lo que ellos quieren. Morenos y chicanos tronándose, eso es lo que ellos quieren. Así es como mantienen este lugar. Cuando todos nos juntamos, no hacen nada. Blanco es el enemigo. Blanco es el sistema. Pero aquí, entre nosotros, vamos a parar ese desmadre. Porque esta tierra es de nosotros. Sangre por sangre. Matas o mueres. Creamos la onda. Solamente 7. Todos tenemos un voto de igualdad, pero yo soy el portavoz elegido. Todos son capitanes y mandan a sus soldados. Si nos fallas, te mueres. Tú trátame bien y te voy a dar todo. Comida, café, cigarros, drogas. Bueno, de todo. Ven aquí. Si buscas reputación, güero, entonces brinca. Tú siempre serás de segunda, Prieto. Debemos cambiar el sistema. Debemos pensar mejor que ellos. Ahora concéntrate. De hoy en adelante, aparte el 40% para las cuotas legales. Hay que empezar a ayudar a nuestra gente a salir de aquí. Usa el 20% para comprar unos regalos para los carnales. Es mejor que se pongan buzos. Es un mundo ariano. Y los de color están para servirnos. De hoy en adelante, tú vas a ser mi mandadero personal. Si quieres guerra, estamos listos, pero vamos a ganar. Tenemos más soldados y están dispuestos a todo, hasta morir. Nadie sabe aquí lo que es paz, nunca la han tenido. Yo hablo sobre el poder, carnal. El único modo de que ganemos el poder es que nos unamos los chicanos y los negros. ¿Por qué no besas mi hermoso camote blanco, pinche mapache? Es un trato idiótese, como siempre. Lo único que quieren los arianos es comenzar una guerra entre chicanos y negros. No comenzamos guerras para ser traficantes de droga. También hiciste adictos a muchos de nuestros soldados a la coca. Se supone que debemos protegernos, no destruirnos. Miren sus brazos. Quiere más a esa mierda que a nosotros. Yo digo que chale. Tú no eres el líder aquí. Yo digo que la onda no está contigo. Haz lo que tengas que hacer sin nosotros. Oye, aguarda un minuto. Se te ha pagado bien por tu servicio, ¿no? ¿Verdad que sí? Tienes que hacer muchos viajes. Y recuerda que tengo recibos por cada dólar que llevas en el cinturón, pendejo. Ya te dije, no me traigas tu negocio aquí. ¡Ya se acabó! ¿Me entiendes? Deja tus putas en la sala de recreo. ¡Hijo de puta! Ya estoy harto de que andes paseando las nalgas por aquí como si fueras el dueño. Y ni siquiera me las has dado. Tú me las vas a pagar un día de estos, gringo, hijo de tu pinche madre. Ya despierta, Pedro. Ya despierta. Pero chingo, ya. Si tienes éxito, mañana podrás ser uno de los nuestros. Y te mueres si fallas. Se acabó, así pasa. Ahora muévete, matachinches. Todos tienen hambre.